Tapat along humni ahem chomang atum me karcho. Kardom, Birta Live pen neli birta thanbangpi Sami Suhena Timungpi, non birta angton pen arjupanik tha. Nijang Karbi Anglong longle adui ahoi along non puta ingsamjin monson kevangji kalisi pini lethot ta Socheng constituency keparlo Tapat arong along pangthekthekthe Khanduli achomang atum Karbi ahemtun humni me kekai tekang, me kekai tekang abangphu atum aphan kenep kangnangdunji aphan rat atum bor-ilo sita nep ingnangdun longledetsi kajuilo pu birta nangpali. Rong arat atum adim aklong an palidunsi me pamepdun daphrang ajok hem abangke me cholong pame longledetlo. Kesung kephovek abangphu mate me kekai tekang ahem abangphu amen lake Rukasen Teron ahem lapen Nicola Simung ahem pusi pachinipon. Non kikhibom KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen KAAC along klembangphu kethe keding atum kopi apotsi non puta longle adui ahoi alam ke aputhak dojoilo. Non ke rat atum manghu prongsi chechak nanglo. Dongkamukam pen Birta Live apherangke Budbor Bey lapen Langhemphi pen Robert Bey report. Ai, nangtum Karbi atum vangnon, nangthatpo. Hem abang chomang me nangkai choklo, chilem plak ke. Chomang me nangkai choklo. Jok ta hem abang avedetlo. Neli seta private school pu ilom suka chothan non apisi bang me nangkai choklo. Me chothailo hem ke. Chilem plak an chot lang bang kerap atum ke ong ong amatsi. Asap so ke cholongledetlo. Chomang atum si kevangveklo. Chomang atum si kevangveklo. Thekdun longlo. Non ta neli hem pensi vanglo. Lapu parai nangkap kelang pulo chomang atum. Nangkirahir kedo-ong amatsi nangkapdetlo. Nahok abang ke monit atum dak Tapat arong asor pen, dak Tapat KSA pen, VDP atum pen thorpak adim an langdamlo, seta alanglitum ahem abang kanahok avelang seta pu penang an cherem plak kevang na dolo, masi rong arat thurdun pak cherap chito pen ame abang pemepdun longlo, sitame amonit atum abang, hem ahemphu atum abang kaphere kathirik amat dak chedo haihedetlo, athe kedo tarik lapu ahem nangkedai latum idonvet, em police unta yo padap tondunver thekthe, lasi alanglitum ok chumpran pensi non dolo, lasi raikom saikhi atum aphan, mate district administration, SP, DC atum aphan chinilo, prapjin pen dak force nangketoi pen, kepheton thip pen, itum amonit aphan safe and secure ji aphansi chiningrilo. Kardom. Karbi solangdo arat do-an aphan, nelitum dak ahoi a-KSA ahin pen sitame kachesong akardom pajirlo, kardom. Pini lake soluk sodak lapen ning ke-oi alamthe dak Tapat Karbi Anglong along border pillar 1951 pen le langdam pusita kilometer nerkep lang kahelo. Sita kopi apotsi arnisi kedamtang Pijush Hazarika kevang ahut dak Khanduli along sitame 1951 a-demarcation respect thekthedetlo. Both Assam and Meghalaya a-gov sitame kedamtang 1951 a-status quo atengsi do nangji. Laso kevang ke monsam aphan kali. Lasi nelitum ahoi arat kedo-an atum sitame alanglitum aphan sodak pinremlo laso aputhak. Lasi prapjin pen Pijush Hazarika aphan sitame regional committee pen lar serak nangji. Ahui adui ahoi kethak ke pini penap pen ke lake nangli neli pinchong un-e, lake kedamtang 1951 Govt of India atum thak-etlo. Sitame pini panga pen otlangno atum dak Karbi Anglong arlo kilometer nerkep border pillar pen nanglutsi dak itum a-Karbi ahem me nangkekai, rin nangkekai, nang atengkeng nangphri pon itum ning duklo. Lasi laso aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council aphan ta chiningrilo, kehai Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame prapjin pen dak adui ahoi along nanghumri pen ahoi arat aphan ning kethe alam pu tekang nangji lapen meeting sita nangdo nangji lapen ahoi arat aphan sitame nangchingvai nangji. Pini sitame ladak nelitum kepho akorte atum ko-an one kesung chechak nang. Lasi tongsekot pen dak nelitum temporary outpost Tapat along sitame, Langlongchor along sitame dosi dak Tapat arong asor pen dak Tapat a-KSA pen lapen ahoi arat kedo-an chesongsi ame abang nelitum pemedun longlo. Lasi laso aphuthak DC aphan sitame, border magistrate aphan sitame nelitum organization do-an chesongji lapen pachiniji lapen kevangji arni jongsi monsam ave pulote vi phik bu-et tame nelitum sodak pen chesong ponji pusi Karbi solangdo arat aphan pachinilo, kardom. Egon long pen kachinidun ke. Nelitum kepho-ik ke pulo hem me chotanglo ladak Rukasen Teron ahem along. Nelitum chipangrumsi, Untik pen rapdunlo, an pemep ke pemep unchitlo. Me nangkekaivek atum aphan chinine labang ke. Seta me nangkekaivek atum kopine Karbi atum hian ma, ma dak methang rong isi ason ma, mane monit thekdunlong ma lason. Thekdunde. Honthe meme lason do ma? Honthe meme ke chomang atum ladak thengpi nangke-ethu pu pini. Lasi latum aphan honthe meme. Oh, dak kephovek ahem hemphu ke Rupkasen Teron. Lo. Lason nang hem avedet pu ma laso apor? Neli bang ave, neli padap, ha neli po bang Hamren dam ma chainong nangkok nanglang nangji pu ma sa dak hem pidam ronglo. Pare arloso bang ta school dam ma laso kesi yok ta hem ba avedetlo. Amat neli ke thang la chinidetlo, dak bang pemep thai si naile, naile. Oh. De hormu kanohok pinang dolo ma? Hormu nohok ke ave avelang. Oh. Ta hem abang asap. Hem la cherem plak abang me chodetlo he. Labang dak tebok terai. Monit do amatsi rapdun longlo amat pamep pamep chok. Te nangli an kahonthe meme lason ke? Kahonthe meme abang la chomang atum po athe todap ta chehang-o mati. Arjulong mai pen ta chehang-o. Oh. Samai thek thek. Non jong he nelitum theklong ta la nangli hem adung ma lo chomang atum non ta bang pharo pharo dolang. Oh, nanghang yulo mati. Di si chomang atum veklo lake. Ya de humni lo mati. Oh, humni lo di. Lo ha dak. Ladak pemep ko pulo hula. Chingthong hem hem ta bang ke chok. Oh, hem humni lo. Oh, hem humni lo pini se he. Oh.